Ахсджиаг цауты хъусынгӕнинӕгтӕ национ телеуынынады информацион службӕмӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс абон нӕ программӕйы. Рынчынтӕн ӕвӕстиаты хуысы тыххӕй Уӕрӕсейы ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады хӕдтӕхӕг абон стахт республикӕмӕ. Аласта цыппар уӕззау рынчын адӕймаджы. Иу ноггуырд сывӕллон дзы уыд Дзӕуджыхъӕуӕй. Парашютимӕ рагӕпп кӕнынмӕ бирӕтӕ сӕ ныфс дӕр нӕ бахӕссиккой, фӕлӕ уӕнгты туг сцырын кӕнын тасӕй сӕйрагдӕр куы свӕййы, уӕд та куыд? Нӕ уацхӕссӕгмӕ ахӕм ныфс разынд. Ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ традицитӕм сӕрмагонд цӕстӕнгас. Хетӕджы дзуары бон куыд бӕрӕг кӕнын хъӕуы, уыцы фарстайыл абон дзырдтой тымбыл стъолы ӕмбырды. Иу хъуыдымӕ нӕма ӕрцыдысты. Фӕлӕ уал райдайдзыстӕм ӕндӕр хабарӕй. Цӕлыкк ногӕй къӕвдайы доны бын фӕцис. Тыхджын уарынтӕ та ӕцӕг цӕугӕдӕттӕй фемӕхстысты хъӕуы уынгты. Ныртӕккӕ цы видеокадртӕ уынут, уыдон нын нӕ электрон посты адрисмӕ ӕрбарвыстой чысыл раздӕр. Куыд зыны, афтӕмӕй та ивылд дон хъӕуы уынгтӕ йӕ разӕй ахаста. Бакалд адӕмы хӕдзӕрттӕм, байдзаг сын кодта сӕ пъадвалтӕ. Цӕхӕрадӕтты сӕм цы мӕнгмуртӕ аззад, уыдон дӕр та ӕрдзон фыдбылызы амӕттаг фесты. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм уыимӕ, Цӕлыккыл арвы дуар йӕ тых бавзӕрста ныр ӕртыккаг хатт. Раздӕры ивылды рӕстӕг-иу донӕмвӕзад схӕццӕ метрмӕ. Хъӕуы цӕрджытӕ баззадысты ӕнӕисбонӕй. Сӕ уавӕрмӕ сын ӕркастысты республикӕйы хицауады уӕнгтӕ, фӕлӕ сын ӕххуысӕй ӕххӕстӕй нӕма бакодтой, афтӕмӕй та адӕмыл ног бӕллӕх ӕрцыд. Абон республикӕмӕ стахт Уӕрӕсейы ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады хӕдтӕхӕг. Мӕскуы ӕмӕ Дӕллаг Новгородмӕ аласта цыппар уӕззау рынчын адӕймаджы. Ӕртӕйы дзы хӕдтӕхӕгмӕ сӕргъӕвтой Дзӕуджыхъӕуы. Се хсӕн ноггуырд София дӕр афтӕмӕй. Рынчынтӕн хъӕуы ӕвӕстиаты ххуыс бакӕнын, тӕккӕ нырыккондӕр технологитӕй кӕм пайда кӕнынц, ахӕм медицинон центры. Дзӕуджыхъӕуӕй хӕдтӕхӕг атахт Грознамӕ, уым ма хъуамӕ рынчынтыл бафтыд иу сылгоймаг. Уӕвгӕ хӕдтӕхӕг йӕхӕдӕг дӕр ифтонг у аккаг аппаратурӕйӕ. Ис дзы, рынчынты улӕфтыл чи ахады, ахӕм кусӕнгӕрзтӕ, зӕрдӕйы куыстмӕ цӕстдарӕг аппараттӕ. Бахъуаджы сахат дохтыртӕн сӕ бон у медицинон ӕххуыс тӕхгӕ-тӕхын дӕр бакӕнын. Цалынмӕ хӕдтӕхӕг нысаныл нӕ сӕмбӕла, уӕдмӕ рынчынтӕм сӕ цӕст дардзысты фыдбылызты ӕппӕтуӕрӕсейон медицинон центр ӕмӕ аэромобилон ирвӕзынгӕнджыты къорды дохтыртӕ. Битарты Вячеслав сарӕзта ӕмбырд проектон офисы архайды фӕдыл. Ӕмбырды райдиан республикӕйы сӕргълӕууӕг йе ргом аздӕхта республикӕйы райрӕзты агентад кӕй сарӕзта, уыцы проектон офисимӕ баст ахсджиаг фарстатӕм. Сӕ иу республикон программӕтыл, куыд ӕмбӕлы, афтӕ бакусын. Ӕмбырды ма архайдтой республикӕйы вице-премьертӕ Сӕбӕтхъуаты Ӕхсарбег ӕмӕ Анатолий Поляков дӕр. Сӕрмагондӕй республикӕйы разамонӕг бахӕс кодта фӕндаггон картӕты куыст банывыл кӕнын. Картӕйы хъуамӕ бӕлвырдӕй фыст уой хӕслӕвӕрдтӕ, ӕхцайы фӕрӕзтӕ цас ахадгӕйӕ хардзгонд цӕудзысты, уый, стӕй, стӕй сын дзуапп чи дӕтдзӕн, уый дӕр. Программӕты цӕттӕдзинадмӕ хъӕуы уӕлдай цӕстӕнгас аздахын. Зӕгъӕм, алы программӕйӕн дӕр хъуамӕ уа дӕлпрограммӕ хъӕууонхӕдзарады райрӕзтӕн, фосдарынад, хъӕууонхӕдзарадон культурты куыст кӕнын ӕмӕ продукцийыл бакуыст. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм республикӕйы райрӕзты агентад 2017 азы июлы арӕзт кӕй ӕрцыдис. Йӕ амидингӕнӕг уыдис Битарты Вячеслав. Энергетикон нозт уадзын ӕмӕ йӕ парахат кӕныны закъон Уӕрӕсейы куы сфидар кодтой, ууыл азӕй фылдӕр рацыд. Фӕлӕ сӕ Цӕгат Ирыстоны хойрӕгты дуканиты тӕрхӕджытыл нырма дӕр фенӕн ис, стӕй балхӕнӕн дӕр. Дуканигӕстӕ закъонӕвӕрд ницӕмӕ дарынц, йӕ сӕрты хизгӕйӕ сӕ сывӕллӕттӕн уӕй кӕнынц. Ӕхца бакусыны мондагӕй уӕй кӕнынц, спирт кӕм нӕй, ахӕм энергетиктӕ дӕр. Афтӕмӕй та сӕ республикон закъонмӕ гӕсгӕ регионы парахат кӕныны бар нӕй. Закъоны домӕнтӕ цавӕр сты, куыд ӕххӕстгонд цӕуынц ӕмӕ дуканигӕстӕ сӕхи куыд дарынц, уый базонын бафӕндыд нӕ уацхӕссӕг Гогаты Мараты. Афтӕ ӕнцонтӕй цыфӕнды хойрӕгты дукани балхӕнӕн ис энергетик кӕй хонынц, ахӕм нозт. Тӕрхӕджытӕ дзы сты дзаг ӕмӕ дзы цынӕхуызон ссарӕн ис, сӕ адмӕ кӕнӕ хуызмӕ гӕсгӕ. Нозтуадзӕн куыстуӕтты сыл стыр дамгъӕтӕй ӕрфыссынц, куыд пайда сты, уый. Афтӕмӕй та адӕймагӕн цы зиан хӕссынц, уый кой дӕр дзы нӕй. Энергетиктӕ кӕй хонынц, уыдон, дам, адӕймагӕн хъару фылдӕр дӕттынц. Базыртӕ йыл баззайы ӕмӕ аппӕрст кӕны. Уый рекламӕмӕ куы хъусай, уӕд афтӕмӕй та дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ къорд рӕстӕгмӕ адӕймаджы тыхтӕ иуылдӕр сцъиры ӕмӕ йыл алыхуызон низтӕ бахӕцы. Иу хъуыддаджы иу бынаты кӕцыраны адӕмы хсӕн искуыты иухуызон куыд ӕндӕрхуызон йӕхи дарын райдайы. Стӕй мӕсты кӕны, кӕм хъӕуы, кӕм нӕ хъӕуы мӕсты кӕны, уым мӕсты кӕны. Кӕм нӕ хъӕуы, афтӕ хъуыддаг исты скӕнын, уым ӕндӕр хъуыддаг кӕны. Алы хабӕрттӕ ӕмӕ фыдбылызтӕ ныл уый тыххӕй ӕрцӕуы. Статистикӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ энергетикон нозт арӕхдӕр скъоладзаутӕ ӕмӕ фӕсивӕд фӕнуазынц, фӕлӕ сӕ кӕй нуазынц, ууыл ӕрыгӕттӕ нӕ сӕттынц. Зӕрдӕ бадын кӕны ӕмӕ ӕрмӕст зӕрдӕ нӕ, ӕмӕ гӕсгӕ, ну, нӕ бӕззы адӕймагӕн нӕ бӕззы. Фӕскуыст рацыдтӕн мӕ гыццыл фӕллад уыдтӕн мӕ, зӕгъ, ахъуыды кодтон, зӕгъын, куы дзы апроб кӕнин, аназин, кӕд мӕ фӕллад гыццыл ӕрцӕуид, цалынмӕ хӕдзармӕ цыдтӕн, фӕлӕ дзы ницы раиртӕстон, мӕ уымӕ гӕсгӕ, зӕгъын, мӕ хъӕугӕ дӕр нӕ кӕнынц, ӕвӕццӕгӕн. Хӕрзадад, рӕсугъд цъар ӕмӕ ма дзыпп кӕй амоны, ахӕм аргъ. Чи сӕ уадзы, уыдон ӕмхъӕлӕсӕй хъӕр кӕнынц, энергетиктӕй хуыздӕр ницы ис. Медицинон кусджытӕ та сӕ ныхмӕ сты. Процентном отношении большую концентрацию составляет. Уыцы нозт цӕмӕй конд у, уый бӕрӕг кӕнгӕйӕ дзы бирӕ цавӕрдӕр буаргъӕдтӕ разындзӕн. Иутӕ донӕн алыхуызон хуыз дӕттынц, иннӕтӕ дзӕбӕх тӕф ӕмӕ ад. Ис ма дзы йе къордӕй уӕлӕмхасӕн буаргъӕдтӕ. Ахӕм нозтӕй бирӕ бӕстӕты пайда кӕныны бар нӕй. Адӕймагӕн зиан хӕссынц алыхуызон консерванттӕ, ахорӕнтӕ, ароматизатортӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Исты пайда сты, уый зын зӕгъӕн у. Консерванты. Уый ма ницы, фӕлӕ энергетиктӕ уӕй кӕныны бар нӕй. Уый тыххӕй ис бӕлвырд закъон. Йӕ домӕнтӕм гӕсгӕ ӕнахъом сывӕллӕттӕн, стӕй рӕвдауӕндӕтты, скъолаты ӕмӕ рынчындӕтты цур уӕй кӕныны бар нӕй. Вӕййы ма, спъирт бирӕ кӕм нӕй, ахӕм энергетиктӕ дӕр. Цӕгат Ирыстоны закъонмӕ гӕсгӕ сӕ республикӕйы нӕй уӕй ӕмӕ парахат кӕнын. Санкции довольно-таки серьезные на должностных лиц. Уӕддӕр сӕ чи уӕй кӕны, уыдон хъуамӕ иваргонд уой. Бӕрнон кусджытӕ 2 000 сомӕй 40 000 сомы онг, юридикон уагдӕттӕ 100 000 сомӕй 300 000 сомы онг. Хъуамӕ цӕуой сӕрмагонд басгӕрстытӕ дӕр. Тагъд хъуамӕ мидхъуыддӕгты министрадмӕ хъусынгӕнинаг арвитӕм, цӕмӕй сбӕлвырд кӕной, цал барадхӕлды рабӕрӕг кодтой ӕмӕ республикон бюджет ивартӕй цас фӕхъӕздыгдӕр, уый. Куыд сбӕрӕг кодтам, афтӕмӕй иваргонд уӕйгӕнджыты номхыгъд нӕма ис. Закъоны домӕнтӕ дӕр адӕм нӕма ӕмбарынц. Ныр та рабӕрӕг уыдзӕн, дуканигӕстӕ цас цӕсгомджын сты, уый. Хорз уаид, ӕфтиӕгты фӕдыл куы нӕ цӕуиккой, фӕлӕ закъоны ӕмӕ сӕ цӕсгомы домӕнтӕ куы ӕххӕст кӕниккой, уӕд. Гогаты Марат, Зӕгъойты Зӕринӕ, Дедегкаты Сергей, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы сбӕрӕг кодтой Уӕрӕсейы цӕрджыты хъахъхъӕнынады системӕйы 100 азы бон. Юбилейы кадӕн Ирон театры уыд бӕрӕгбоны концерт. Йӕ саразыныл бакуыста Цӕгат Ирыстоны фӕллойы социалон рӕзты министрад. Концерты агъоммӕ социалон кусджытӕн раарфӕ кодтой республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз ӕмӕ иннӕ бӕрнон кусджытӕ. Куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй къабазы куыст ахадгӕ ӕмӕ хъӕугӕ у. Бирӕ адӕмӕн циндзинад ӕмӕ ӕнцойдзинад кӕй хӕссынц, уый тыххӕй сӕ бирӕтӕ бузныг сты. Социалон къабазы хуыздӕр кусджыты схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕй. Республикӕйы зарӕггӕнджытӕ, сфӕлдыстадон ӕмӕ театралон къордтӕ социалон кусджытӕн равдыстой сӕ хуыздӕр концертон номыртӕ. Зӕрдиагӕй нын адӕм балӕггад кодтой, стыр бузныг сын зӕгъын, тынг зӕрдиагӕй, уымӕн ӕмӕ афтӕ зӕрдиагӕй ракафын, ахӕм зӕрдиаг арфӕтӕ ракӕн алкӕй бон нӕу. Бахъуыды заман, ӕвӕццӕгӕн ма абон бон, ӕвӕццӕгӕн, уыцы бахъуыды заман у, мӕ сын стыр бузныг зӕгъӕм. Абоны бон 100 азы рацыдис не службӕйыл, социалон службӕ, социалон ӕххуыстӕ кӕнӕм, мах службӕ дӕтты социалон службӕ, социалон ӕгъдӕуттӕ. Фӕкӕсынхъом адӕммӕ, фӕкӕсынхъом адӕм, хъыгагӕн, арӕхдӕр вӕййынц, ӕдзухдӕр вӕййынц, мах уыдонӕн кӕнӕм лӕггад. Зӕххӕй 1 километр уӕлдӕр куы фестай ӕмӕ дын фӕстӕмӕ рыздӕхыны фӕрӕз хӕдтӕхӕг нӕ, фӕлӕ парашют куы уа, уӕд уымӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ бирӕтӕ сӕ ныфс дӕр нӕ бахӕссиккой. Фӕлӕ уӕнгты туг сцырын кӕнын тасӕй сӕйрагдӕр куы свӕййы, уӕд та куыд? Ахӕм ног фӕлтӕрддзинад абон райстой нӕ уацхӕсджытӕ. Ныр ӕй зонынц, парашютимӕ куыд архайын хъӕуы, уый. 7,25 гӕппы парашютимӕ, фондз дунеон рекорды. Уыдӕттӕ цалдӕр адӕймаджы вдисӕнтӕ не сты, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр иуы. Александр Милованов фыццаг хатт рагӕпп кодта, 18 азы йыл куы цыд, уӕд. Уый фӕстӕ йын бафсис нал уыд уӕлдӕфон тыгъдадӕй. Ерыстӕм ма суанг Тулӕй дӕр балӕууыд, уым базонгӕ ис йӕ цардӕмбалимӕ. Уарзондзинады уацары бахауд. Ныр хъомыл кӕнынц дыууӕ чызджы. Уыдонӕн дӕр сӕ туджы сӕ ныййарджыты хуызӕн ахъардта арвы цъӕхтӕм уарзондзинад. Сейчас уже идет подготовка молодежи, как правило. Ныртӕккӕ хӕйттӕй цӕуынц фӕсивӕды цӕттӕ кӕныны мадзӕлттӕ. Фӕнды мӕ, цӕмӕй мын мӕ зонындзинӕдтӕ иууылдӕр базоной, ног цӕуылдӕрты сахуыр уой. Уымӕн ӕмӕ спорты ацы хуыз иу ран нӕ лӕууы, размӕ тырны, фӕзыны дзы ног фӕзилӕнтӕ, къордты акробатикӕ, фрифлай, вингсьют. Профессионалон дӕсны спортсменты нымад минмӕ цӕуы. Сӕ фӕлтӕрддзинад ӕппындӕр чи нӕма расӕррӕтт кодта хӕдтӕхӕджы гуыбынӕй, уыдонӕн у фӕзминаг. Ӕвӕлтӕрдтӕ сӕ фарсмӕ ахуырмӕ тырнынц, сӕ арӕхстдзинӕдтӕ фидар кӕнынц. Уый ӕнцон нӕу. Тренировкӕтӕ вӕййынц ӕртӕ сахаты, уыимӕ зынгцӕст хуры бын. Бабыхсынц сын ӕрмӕстдӕр фӕразонтӕ. Хӕдтӕхӕгӕй гӕпп кӕныны размӕ уал парашютимӕ раст ӕрбадын лыстӕг хъуыддӕгтӕ базонын хъӕуы. Спорты ацы хуызы сӕйрагдӕр у ӕдасдзинад. Парашют цавӕрдӕр аххосӕгты тыххӕй куы нӕ байгом уа, уӕд хи куыд дарын хъӕуы? Доны, бӕлӕстыл, электрон тыхы телтыл раст куыд ӕрбадын хъӕуы? Дыууӕ парашютимӕ дыууӕ гӕпгӕнӕджы тӕхгӕ-тӕхын кӕрӕдзийы куы скъуырой, уӕд уӕлӕмхасӕн парашютӕй куыд ис спайда кӕнын, уыдӕттӕ. Уӕдӕ йӕ ӕфснайын куыд хъӕуы хордзены, уыцы зонинӕгтӕ дӕр хуымӕтӕг не сты. Он весит в общей сложности 17 килограмм уложенный, да. И сколько в среднем занимает укладка его? Зависит от подготовки. От 15 до 30 минут. Парашютимӕ рагӕпп кӕныны хӕдразмӕ ӕвӕлтӕрдтӕ бафыссынц сӕрмагонд гӕххӕттытӕ. Ныффыссынц дзы сӕ паспорты ӕвдисӕйнӕгтӕ, сӕ къух ӕрӕвӕрынц, алцы кӕй зонынц ныр, уый фӕдыл. Ӕмӕ атагъд кӕнынц хӕдтӕхӕгмӕ. Абон мах гӕпп кӕнӕм парашютимӕ ДОСААФ-ы руаджы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый тынг ну, бирӕтӕ тӕрсынц гӕпп кӕнын, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ адӕймаг хъуамӕ алцыдӕр афӕлвара йӕ царды мидӕг. Хӕдтӕхӕг стахт 800 метры бӕрзӕндмӕ. Парашютимӕ суинаг гӕпгӕнджытӕ куыддӕр фӕуӕле сты, афтӕ уыцы иу хъуыдымӕ ӕрцыдысты, цымӕ мӕ ардӕм цы Хуыцау схаста, зӕгъгӕ. Фӕлӕ куыддӕр агӕпп кӕныны дзӕнгӕрӕг ныццӕгъды, афтӕ рахъуыды-бахъуыды кӕнынӕн рӕстӕг дӕр нал вӕййы. Алчи йӕхиуыл дзуӕрттӕ ӕфтауы ӕмӕ акъахдзӕф кӕны ӕнӕбын тыгъдадмӕ. Фыццаг хатт ӕй чи бавзӕрста, дыккаг хатт дӕр йӕхи нӕ бауромдзӕн. Хъулаты Юрий, Гӕззаты Зӕринӕ, Виктория Базгадзе, Хетӕгкаты Константин, Ирыстоны хабӕрттӕ. Онкологон низтӕ дзӕбӕхгӕнгӕйӕ анестезийӕ куыд пайда кӕнын хъӕуы, ууыл абон дзырдтой Дзӕуджыхъӕуы арӕзт конференцийы. Мадзал арӕзт ӕрцыд Петр Герцены номыл наукон-иртасӕн институты ахуырадон проекты фӕлгӕты. Мӕскуыйаг иртасджытӕ республикӕйы дохтыртимӕ ныхас кодтой рыстисӕн хостӕ кӕмӕн ӕмӕ куыд дӕттын хъӕуы, ууыл. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ 2014 азӕй фӕстӕмӕ конференцитӕ Уӕрӕсейы дыууын регионӕй фылдӕры кӕй сарӕзтой. Дзӕуджыхъӕумӕ ссыдысты фыццаг хатт. Сӕ проектӕй сӕ фӕнды медицинон кусӕндӕтты ӕргом онкологон низтӕ дзӕбӕхгӕнгӕйӕ зындзинӕдтӕ рагацау иуварс кӕнынмӕ аздахын. Сӕрмагондӕй фӕнысан кодтой рынчынты удӕнцой ӕмӕ анестезийӕйы ӕдасдзинад. Цӕгат Ирыстоны онкодиспансеры хыгъды ӕдӕппӕтӕй ис 17 000 адӕймагӕй фылдӕр. К сожалению, Хъыгагӕн, нырма нӕ къухы ӕххӕстӕй нӕма бафтыд низ рагацау иртасын. Уый уымӕн хъӕуы, цӕмӕй операцийы фӕстиуджытӕ къаддӕр уой. Вӕййы афтӕ, ӕмӕ рынчынӕн уыцы-иу рӕстӕг фӕкӕнӕм цалдӕр операцийы, ӕмӕ уӕд уӕлдай тынгдӕр хъӕуы анестезиолоджы ӕххуыс. Абон нӕ горӕты администрацийы схорзӕхджын кодтой профессионалон конкурс скъолайы агъоммӕйы ахуырады раззагдӕры уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ архайджыты. Кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ дипломтӕ райстой ахуырады управленийы разамонӕг Гозымты Романы къухӕй. Уый скъолайы агъоммӕ ахуырады кусджытӕн раарфӕ кодта, йӕ зӕрдӕ сын загъта ног ӕмӕ ног бӕрзӕндтӕм схизын. Ацы конкурс нӕ республикӕйы ссис традицион. Ацы аз дзы сӕ дӕсныйад равдыстой 19 архайӕджы. Сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм хуызы сӕ фӕлтӕрддзинад дӕр фылдӕр кӕны. Жюрийы уӕнгты бӕрц у 12 адӕймаджы. Уыдон ӕнӕхъӕн мӕйы ӕвзӕрстой тӕккӕ курдиатджындӕр ахуыргӕнджыты. Азӕй-азмӕ конкурс кӕны хуыздӕрӕй-хуыздӕр. Архайӕм, цӕмӕй дзы рӕвдауӕндӕттӕй архайой хуыздӕрӕй-хуыздӕртӕ. Уый нын бӕрӕг кӕны, цӕмӕй дарддӕр дӕр нӕ куысты мидӕг цы ӕвдисӕнтӕ иннӕтӕн дӕр нӕ бон уа бацамонын ӕмӕ разӕнгард цӕмӕй кӕной сӕ куысты мидӕг цы хабӕрттӕ, уый тыххӕй. Раздӕр фӕскомцӕдисонтӕ ныр та ӕппӕтцӕдисон фӕсивӕдон змӕлд бӕрӕг кӕны йӕ 100 азы юбилей. Уый фӕдыл Уӕрӕсейы алы регионы дӕр цӕудзысты бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ. Юбилей Тӕмисчы ӕрбамбырд кодта Цӕгат Кавказы Хуссар федералон зылды ӕмӕ нӕ республикӕйы фӕскомцӕдисонты дӕр. Форумы программӕ бирӕвӕрсыг у. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ацы ӕвзонг фӕсивӕды минӕвӕртты фидарӕй уырны, фӕскомцӕдисонты организаци ӕгъдау ӕмӕ ӕнгомдзинад фидардӕр чи кӕны, ахӕм къорд кӕй у. Афтӕ хъуыды кӕны Бырнацы Давид дӕр. Фӕскомцӕдисы рӕнхъыты ныр цыппар азы ис. Йӕ нана ӕмӕ йӕ дада дӕр, уӕдӕ йӕ ныййарджытӕ дӕр кӕддӕр фӕсивӕды коммунистон цӕдисы уӕнгтӕ уыдысты. Ахӕм фӕзминаг хистӕртимӕ лӕппу афтӕ сцыбӕл ис, ӕмӕ йын ныр форумы бацархайыны фадат куы фӕци, уӕд уайтагъд сразы. Ӕцӕг фӕскомцӕдисон цавӕр хъуамӕ уа, уый лӕппуйӕн ӕнӕзонгӕ нӕу. Уый у иудзинад, ӕмбалдзинад. Мӕн ахуыр кодтой фӕлдисын, цы ис ууыл ӕфтауын, адӕмуарзон уӕвыныл. Уымӕй уӕлдай ма фӕскомцӕдисы уӕнгты хсӕн фембӕлдтытӕ аразынц, уырдӕм ӕрцӕуынц ӕппӕт Уӕрӕсейӕ. Кӕрӕдзиимӕ базонгӕ вӕййӕм, аныхас кӕнӕм, кӕрӕдзиимӕ лымӕн цард кӕнӕм. Фӕскомцӕдисӕн бындур куы ӕрӕвӕрдтой, ууыл 100 азы рацыд. Бӕрӕгбоны фембӕлдмӕ ссыдысты нӕ республикӕйы районты минӕвӕрттӕ, Цӕгат Кавказы ӕмӕ Хуссар Федералон зылды фӕсивӕд. Мадзал аразджытӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй ахӕм егъау форум нӕ республикӕйы арӕзт цӕуы фыццаг хатт. Йӕ архайджытӕ сӕдӕйы фылдӕр сты. Се ппӕты дӕр ӕрбангом кодта иу хъуыды – фӕскомцӕдисонты бастдзинӕдтӕ сфидар кӕнын. Их объединяет Фӕсивӕды иу кӕны сӕ зӕрдӕты уаг, сӕ уды сыгъдӕгдзинад. Ӕппӕтцӕдисон фӕсивӕдон коммунистон цӕдис кӕддӕр уыд паддзахадон, партион кусджыты куырдадз. Нӕ партийы руаджы Уӕрӕсейы фӕскомцӕдисон организацийы фӕрцы нӕ фӕсивӕдон къорд бахъахъхъӕдтам. Бакуыстам йӕ рӕзтыл ӕмӕ ныр цӕхӕртӕ калы. Зӕрдӕ дарӕм, кӕддӕрау йӕ къӕхтыл фидар кӕй ӕрлӕудзӕн, тыхджындӕр кӕй кӕндзӕн, ууыл. Фембӕлдмӕ ссыд Уӕрӕсейы Коммунистон партийы Центрон комитеты секретарь Владимир Исаков дӕр. У йӕ фыдыбӕстӕ зӕрдӕйӕ чи уарзы, йӕ адӕмы историйы йӕ сӕр бӕрзӕндты чи хӕссы, ахӕм адӕймаг. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй цӕры Мӕскуыйы, фӕлӕ Цӕгат Ирыстоны истори хорз зоны. Фӕнды йӕ, цӕмӕй йӕ зоной ӕрыгӕттӕ дӕр, уӕлдайдӕр та уазджытӕ. Уымӕн та ацы фембӕлдтӕ сты пайда. Чингуыты цы нӕ ис бакӕсӕн, уый ис фехъусӕн ӕмӕ базонӕн ам. Я вот, находясь в Москве, я Ӕз Мӕскуыйы цӕргӕйӕ зонын, республикӕйы ӕппӕты фылдӕр Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъӕбатыртӕ кӕй ис, уый. Хӕсты быдыры цы лӕгдзинад равдыстой, уый бирӕтӕн дӕнцӕгӕн хӕссинаг у. Мӕнӕн уый тынг ахсджиаг у. Хъӕбатырдзинады урокты ныхас кӕнӕм ӕцӕг историон цаутыл. Фидарӕй мӕ уырны, сывӕллӕттӕ сӕ кӕй зондзысты. Уымӕ гӕсгӕ ам цы адӕм ӕрӕмбырд вӕййынц, уыдон удӕй фидар кӕнынц. Форумы фӕсивӕдимӕ удуӕлдайӕ кусынц. Аивадон, спортивон ӕмӕ граждайнаг-патриотон хъомыладмӕ дзы уӕлдай тынг ӕргом здӕхт цӕуы. Аразынц сын национ ӕрмдӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ ӕмӕ фембӕлдтытӕ. Форумы архайджытӕн саразынц экскурситӕ. Ахӕм хуызы сӕ зонгӕ кӕнынц Цӕгат Ирыстонимӕ. Форумы кӕронбӕттӕны арӕзт ӕрцӕудзӕн фестиваль «Курдиӕтты зӕхх». Архайдзысты дзы нӕ бӕстӕйы алы регионты фӕсивӕд. Уӕлахиздзауты та фӕхондзысты Мӕскуыйы кӕронбӕттӕн фестивальмӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Джиголаты Каринӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Хетӕджы дзуары бон куыд сбӕрӕг кӕнын хъӕуы, уыцы фарстайыл абон дзырдтой тымбыл стъолы ӕмбырды. Сарӕзта йӕ нӕ республикӕйы культурӕйы министр Милдзыхты Руслан. Мадзалы архайдтой ӕхсӕнадон кусджытӕ, хъӕппӕрисджын фӕсивӕд ӕмӕ хъӕуты дзуары лӕгтӕ. Милдзыхты Русланы хъуыдымӕ гӕсгӕ бӕрӕгбонмӕ хъӕуы сӕрмагонд сценарий ныффыссын. Стыр Ныхасы уӕнгтӕ уый тыххӕй бахастой курдиат, уӕдмӕ сӕрмагонд комитет дӕр саразын. Архайдзысты дзы раззагдӕртӕ, сӕ цӕст дардзысты бӕрӕгбоны мадзӕлттӕм. Дзуарылӕгтӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй уыцы хъуыддаджы ӕнӕмӕнг хъӕуы нӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ традицитӕ сӕххӕст кӕнын. Ныртӕккӕ фылдӕр адӕм уыцы ӕгъдӕуттӕ ницӕмӕуал дарынц. Ферох сӕ кодтой. Бӕрнон адӕмы хъуыдымӕ гӕсгӕ Хетӕджы дзуары бынмӕ цӕугӕ у ӕрмӕстдӕр кувынмӕ. Уыимӕ ма Уастырджимӕ бахатын фидауы карз нозт нӕ, фӕлӕ бӕгӕныйӕ. Циндзинады фӕдыл зарынмӕ ӕмӕ кафынмӕ та ӕндӕр ранмӕ ацӕуын ӕмбӕлы. Сылгоймӕгтӕн дзуары, дзуармӕ фӕндагыл фӕнд кӕнынц кӕлмӕрзӕнтӕ байуарын. Уӕдӕ фынджы сусӕгдзинӕдтӕ дӕр хъуамӕ ма фесӕфой. Уыцы ӕмӕ ӕндӕр домӕнтӕ хъӕуы ныммыхуыр ӕмӕ апарахат кӕнын. Уӕлдай ӕххуысмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц дзыллон информацион фӕрӕзтӕм. Ис бирӕ чингуытӕ, бирӕ ӕндӕр фадӕттӕ, цӕмӕй ӕркӕсӕм, куыд нӕ фыдӕлтӕ куыд кодтой. Мӕ иу абон уыцы бындурыл абон мах хъуамӕ слӕууӕм ӕмӕ иу уынаффӕмӕ хъуамӕ ӕрцӕуӕм, иу фӕнд хъуамӕ рахӕссӕм. Мӕ мах нӕм чидӕриддӕр зондгонд адӕм, ахуыргонд адӕм, уыдоны бафӕрсӕм, уыдон сӕрызонд бацамондзысты. Инӕлары амондджын стъалы. Афтӕ хуыйны режиссер Гулуты Вячеславы ног документалон киноныв. Йӕ премьерӕ уыдис Дзӕуджыхъӕуы кинойы хӕдзары. Ӕвдыст дзы цӕуы Уӕрӕсейы дард авиацийы ӕфсӕддон ӕмӕ уӕлдӕфон тыхты командыгӕнӕг Сергей Кобылашы цард Гуырдзыстон ӕмӕ Ирыстоны хсӕн быцӕуы рӕстӕг. Йе фсӕддон хӕдтӕхӕг ын сӕхстой. Инӕлар Кобылаш йӕ бон цыдӕриддӕр уыдис, уый бакодта, цӕмӕй хӕдтӕхӕг адӕмыл ма рхауа. Хӕсты цы хъӕбатырдзинад равдыста, уый фӕдыл Уый фӕдыл ын саккаг кодтой Уӕрӕсейы хъайтары ном. Фӕбӕрӕг ма кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ киноныв рамбылдта жюрийы сӕрмагонд хӕрзиуӕг Ног хъайтары сурӕт раргом кӕныныл номинацийы Севастополы документалон кинонывты дунеон фестивалы иумӕ фӕтыхстӕм, зӕгъгӕ, уым. Есохан адӕймаг иди кӕнуй Герой России, та Герой Южной Осетии ӕцӕмонгӕ хонуй. Ма уой хӕццӕ базонгӕ дӕн. Ма уобӕл искодтан кино. Мӕ зӕрди куддӕр ӕрӕфтудӕй, ма зон. Гъӕйдӕ уобӕл искӕнун хуарз кино кӕд рауайа, уӕд. Ма нин разрешение равардта Министерство обороны, уонӕй ракурдтан, ма нин бауагътонцӕ, удта нин ӕхуӕдӕг дӕр фӕййанхус кодта. Хебӕй искодтан кино. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.